Saya sira pagi paten pas-pas. Abang ini gerobok kaki balik angkat senjata kane bini lebu. Satu kuning terbawa berhasil. Bagi pelayangan awas ronde pertama. Eh, ya, apa kada dong? Lagi bagi balik ronde pertama. Ronde pertama. Beli aja mirip, mirip pakai tutur tambah sudah awas. Awas, siapa gini gini. Wah. Masih ronde yang sama. Ronde pertama. Ronde pertama. Sawer, sawer. Oh. Dari kesehatan, saudara-saudara. Batur tapi asih. Be apa selain? Baik, bebek dia pengados baik, baik, baik. Oh. Tuh. Ayo, majuan aku, kecil. Laila, terus. Besar banyak bako dia. Be apa salahin? Be apa salahin? Wah, nyambe, nyambe, semarang tepung ini nyambe. Awas ini makin banting mas-mas. Apa tinggi gerandong pakai balik angkat senjata kate beda kedua. Ronde kedua. Ronde yang kedua. Lah, dah kelap-kelap, mereka kudu harus kecil. Beli, awas sira makin. Iki daripada bobo ane balik ya. Aja sira kotor pakai rasanya sira. Aja sira miring tak miring pakai bodoh tak bodoh. Lesti Kejora. Tiga, tiga. Tenang, ketua, tenang. Kena sing lawane gerandong semeton, pada tan main. Ade bau pada kepeng pada 2,5 kilo, bareh baju dia. Ronde terakhir. Ronde ketiga. Awas, sira mangkin. Bintang Mas-Mas. Apa niki gerandong mangkin balik kamu kade beda bebarengan. Awas sira yang makan saya, sira mangkin awas. Balik. Awas, awas, kaduan, awas. La ilaha. Aduh, aduh, aduh. Beli, awas, sira mangkin. Iki terima kasih bagi bubuhan andong. Beli. Awas. Oh, oh, oh. La ilaha illallah. Oke. La ilaha illallah. Wih, nenek masih, masih balsem bare tie mai anget tiram. Sekarang Bapak Haji Somad.